Ubulela nyovu wena, sunwenja wesitabane, uyisitabane wena sitabane godoyi sak. Ngikhathele uwe papapeni nekhwapha, ikhwapha lakho selinginukele kwanele, ikhwapha elixhophayo lele ngathi lika anyanisi, ikhwapha lika fish. Fuck you, uyinja. Ithini lenja, ithini lenja? Legizwe, nokungizwe. Eh, papapeni, itasha ngane, you touch me. Fuseko nasitabane, fuseko nasitabane seshangane, fuseko nasitabane. Wena ufuna kube isitabane lapha papeni. Ngibona ngaleli igoda leli olifaka ekhanda. Ngibulala nyovu, bulala nyovu wena, sunwenja. Wesitabane, uyisitabane wena sitabane. Godoyi, sak. Hawu. Ke rubela ka rona ka re yina. Ke rubela ka rona ka re yina. Ubulela nyovu wena papapeni. Akekho ngazi ukuthi njengoba sikhulekela ubunye, silwela ubunye, thina siyinto eyodwa. Siyinto eyodwa njengoba siphuma e-Eastern Cape nje, eke besidile nemetha yase-Eastern Cape ngendlela esidile ngayo nayo. Akekho umuntu ocwaswayo. Why you are becoming so sensitive, sensitive, sensitive? Uma umuntu wakhuluma nje nani manikhuluma nithi you touch Shanganes, you touch me. Senisaba nje igama elikela show umuntu wakwaZulu elithi Shangane. Siyezaka lapha eLimpopo. Abantu baseLimpopo namashangane funa amazi upapapeni uyena o-tribalist ngoba i-sensitivity yakhe yonke into uyayi-tribalizer, ufuna kube sengathi kuliwa namashangane. There's nothing like that. Sengikhathele uwe papapeni nekhwapha, ikhwapha lakho selinginukele kwanele, ikhwapha elixhophayo lele ngathi lika anyanisi, ikhwapha lika fish. Fuck you, uyinja yabo. Ngifuna abantu baseLimpopo bazi ukuthi wena ngiyokucwebezela nje, cwebezela nje negode ekhanda, uyisitabane, you are a gay, you are a gay. So now phuma insizweni. Thina la kwaZulu awazi lapha papeni, thina la kwaZulu ngisho insizwa emi kahle yayisigora njengombokazi lo kade egoli igoli izolo yabo. Yabona nje nami ngilizela ishangane khona umfana nje lapha oyisigoro oqubula usimende wenza yonke into ojimayo engimzele ngisho giye esibayeni kuthiwa ladle ishangane. This way we love Shanganes because we know that they are powerful. Ikhona insizwa emahlanganeni, zikhona insizwa emahlanganeni, njengoba kade sisho futhi ukuthi zikhona insizwa le emampondweni nakwaXhosa nakumahahabe. Njengamanje isikhathi sokuthi sihlangane, so we cannot allow with a shit politics by you Papa Penny with a broken English, like your nose and your wisdom is broken and you come and divide us. Never, never. Thina manje uZulu inzulu ayifundile, drive itekisi, ikwazi ukulwa, ngizokushaya. We are not offended, instead we laugh. Why you are so sensitive? Let us unite and build this country. Ubulela nyovu, ke rera ka rona ka ina, ke rera ka rona wena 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 msunu opapapeni, ubulela nyovu. Fuck you, go and die now, tabane.